Hari Minggu mari tesaruna oras pema so tamulai non parminggota upabuhay ma son acarata na perjulan non dung sidung epistel mari dema kurna poso dungi muse dung sidung warta mari dema kur ama so nema urutanna nuaing masuk mahita tu bagasan ulauta martangyang mahita di bagasan saat teduh. Amin. Tapuji ma Tuhatta sian buku de nomor 10 lalu ayat sada sa'ru itulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangehok kamuma na tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu majahuba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujuluna marhite-hite olop-olop, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita,
Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sa lehom matuhami to dini hasito ngadohot dame, asa takas huboto hami na salomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, siyan nasa gugunami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan patulus masa kami, Tatangi homa patik debata, sono pagatini patik debata imasian Jakobus, bidusada ayat 22, sonon mahatun hatta, alai gabi silon hatai mahamu, unang holan pananginangi, aka napaototo dirina. Ido saatna atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata lau maulau patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, lau mengmaun nau barto patikmi. Amin. Tatupoti madusat tanagudangi tudupan di debata, tapau dukbi maruhata martangiang mahita. Ali debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hami rodu jolom, uhilala hami rikot doa siniroham disaluhut
hami halak pardosa. Alanido ubayan na hupaseret pami diri nami sadarion di julom. Jala hupar hapot-hapot hami. Tung najut-jut do hami manibil siyan akka dalam munabadiyai songo biru-biru nalilu. Sa unang pabali hami sa julom alani dosa nami. Edang di halomon roham hamatian ni akka pardosa. Alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hargeduhon nami. Dohot pangalason nami marhite-hite pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa ipahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagugo nito di parbadia. Asa tarapul situturo hanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amen. Bagabagan debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau. Ayaw do si paduaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Epistel hita sadarion imasian Matius bidu 15 mamukka mesana asada saat rodisia tajahama margot tisoring Matius 15 asada saat rodisia pujahama ayat na perjulu. Poda ni Tuhan Yesus maralohon patik-patik ni parise. Dungiro ma akka si boto surat dot akka parise sian huta Jerusalem madapoton Yesus nin nama. Alainin nama mengelusi nasida, ya hamu, buasa loa semuna patik debata paingot-ingot adat munai. Alai hamu memudahon, ia adong nama dok tuamana, tuinana, pinilihon ma tagonan na patut hian, pangurupikku diho, dang pola be halaki, pasangapon amana manang inana disi. Hamu pengaci,
Nasitong do dapat dihamuhata na sinurakon ni sisi saya di nadidoknai rap hitam majaha jala mangopodo pabayan nasida pasangapunau ay podo ni jaho colmado di padahon nasida ido saatna martua do nati mengion hatan debata jala na opeopsa. Amin. Tapi bengakur na poso. Tidak salah kami, Roh Kolumi.
tidakku maha porseotai, songona hinatidakku nidungata sa porsean di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, idoang mapatuna suhatu dusan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata jahuba na sasadai, imana tidubun si Maria, nagabi-gabi seto di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuman silatus na mata terpajal do ibana di hau pinarsilang na dua tuturu dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na menaik tu surgo lau lutus yamun di bata cahuba na manai parguna suhatu dosani isi may bana pai mamulak sugot tatanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea dito di perbadia, jalanong sada hulia na badia, hulia atau panala Kristen akan na badia, do dasasani dosa, do dihatai na mandok, mula mangulu sugot daging ni halak na mati, do dianguduan na surasuda. Salam. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita mendengarkan warta jemaat Minggu tanggal 1 September 2024. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu ke-14 setelah Trinitatis dengan topik Manggaradoti Tonani Jehovah, berpegang pada perintah Tuhan. Yang berikut pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel Tabanan HKBP Denpasar dapat menghubungi koordinator Pospel Tabanan Amang Setua F. Stompul. Hingga saat ini jumlah jemaat Pospel Tabanan berjumlah 25 kakak. Yang berikut panitia pengembangan Pospel Tabanan. Gereja kita telah membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening Bank Mandiri 1450016269678 atas nama Huria Kristen Batak Protestan pengembangan Pospel Tabanan. Bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut. Adapun dana yang sudah diterima panitia adalah totalnya Rp73.445.000. Yang berikut persiapan Pospel Singaraja. Gereja kita melaksanakan ibadah pada minggu ketiga setiap bulannya, bertempat di Hotel Puri Saron, Lopina, Singaraja, masuk pukul 10.00 WITA. Bagi jemaat yang ingin beribadah di persiapan Pospel Singaraja dapat menghubungi koordinator sending Amang Setua M. Simatupang. Tuhan memberkati. Yang berikut jadwal ibadah pelayanan minggu ini dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh situa sektor masing-masing. Yang berikut baptis kudus reguler. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024 gereja kita melaksanakan baptisan kudus reguler kepada 2 orang di ibadah pukul 7.30 WITA tadi pagi. Kiranya Tuhan memberkati anak yang dibaptis. Yang berikut baptis dewasa dan sidi khusus. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024 gereja melaksanakan baptisan dewasa dan sidi khusus kepada Agusti Ayu Inten Meliani yang telah menjalani katekisasi khusus dan pembinaan selama ini. Acara baptis dan sidi sudah dilaksanakan di ibadah pukul 7.30 WITA. Mari kita doakan menjadi jemaat yang takut dan setia kepada Tuhan. Yang berikut jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu tanggal 1 September 2024 telah pindah dari gereja kita keluarga Deni Kristianto Sihombing, Inang Mareta Purnamasari Boru Pangaribuan bersama 1 orang anak mereka
Alamat Jalan Tuku Umar nomor 239 Dauh Puri Barat dari sektor 4 pindah ke Gereja HKBP Nusa Dua. Yang berikut perubahan jadwal kebaktian anak sekolah minggu HKBP Denpasar. Mulai hari Minggu tanggal 8 September 2024, jadwal ibadah anak sekolah minggu berubah menjadi ibadah sore, masuk pukul 15.00 WITA, bertempat di KSM, dan sehabis ibadah akan dilanjutkan untuk latihan persiapan Natal ibadah untuk anak sekolah minggu. Pagi dan siang ditiadakan sampai dengan selesainya pesta Natal kategorial sekolah minggu. Dihimbau kepada orang tua anak sekolah minggu untuk dapat mengantar anak-anaknya mengikuti ibadah sekolah minggu dan latihan Natal tersebut. Yang berikut kunjungan Gereja Ina Rabu ke HKBP Nusa Dua. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024, kaum Ina Rabu berangkat ke HKBP Nusa Dua sejumlah 30 orang. Rombongan akan dipimpin oleh Inang Biwil Pro N Borisma Juntak dan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 9.30 WITA. Mari kita doakan agar kunjungan tersebut dapat berjalan dengan baik. Tuhan memberkati. Yang berikut pendalaman Alkitab AMA HKBP Denpasar. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk AMA pada hari Rabu tanggal 4 September 2024. Tempat Gereja HKBP Denpasar, masuk pukul 19.00 WITA. PA dipimpin oleh Amang Pandita M. Santuri dengan tema Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Mazmur 33 ayat 12 sampai dengan ayat 22. Yang menjadi tuan rumah untuk PA ini adalah AMA dari sektor 3, 4, dan 5. Diharapkan kepada semua AMA yang ada di sektor tersebut dapat mengikutinya. Yang berikut pertanyaan rumah tangga. Di sektor 2, hari Jumat tanggal 6 September 2024, tempat keluarga Amang Hasitorus Pane Inang M. Boru Pardede. Alamat konsistori gereja HKBP Denpasar. Sektor 3, keluarga Amang Situa Pensiun D. Manurung Inang Borisma Juntak. Alamat Jalan Batas Dukusari Gang Merpati B6 Pedungan Denpasar Selatan. Di sektor 4, di keluarga Amang B. Sidauruk Inang Borisma Mora. Alamat Jalan Pulau Moyo Perum Merpati nomor 9 Denpasar. Di sektor 10, tempat keluarga TK Tambah Inang Borsirait. Alamat Jalan Pasraman Unut Blok 101 Jimbaran, masuk pukul 19.30 WITA, acara bahasa Batak. Diharapkan kepada jemaat yang berada di sektor tersebut untuk menghadiri pertanyaan sektor tersebut. Yang berikut renovasi di rumah dinas Karangsari. Sesuai dengan kondisi rumah dinas Karangsari yang bangunannya memerlukan renovasi atap dan asbes, maka gereja kita membuka kesempatan kepada jemaat gereja dan di luar jemaat untuk dapat mengajukan penawaran kerja. Penawaran diterima paling lambat hari Rabu tanggal 11 September 2024. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Parartaun Gereja HKBP Denpasar Amang Situa EH Manjuntak. Demikian diwartakan. Yang berikut kunjungan kasih Pangopulion. Pada hari ini Minggu tanggal 1 September 2024, Dewan Diakoni Gereja melalui seksi diakoni sosial melaksanakan kunjungan kasih atau Pangopulion kepada keluarga Amang B. Sitorus Inang Borsilalahi, jemaat dari sektor 1. Acara kunjungan kasih Pangopulion dilakukan setelah ibadah pukul 10.00 WITA ini, bertempat di ruangan konsistori gereja. Diharapkan kepada jemaat sektor 1 untuk mengikutinya. Yang berikut mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, yang bisa kami sebut namanya Nyonya Sibuan R. Borsihan, Opuju Suaboru, Bapak R. Sitemorang. Yang berikut daftar jemaat yang sudah memberikan ucapan syukur Pesta Kotilon
bisa kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh situa sektor masing-masing. Dan keuangan gereja bisa kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh situa sektor masing-masing. Apabila ada kesalahan penulisan nama atau angka, bisa diinformasi ke sekretariat gereja. Yang berikut, yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 1 September 2024 sampai dengan tanggal 7 September 2024. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 20 ayat 5. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Demikianlah firman Tuhan. Kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan terang surgawi. Demikianlah pembacaan warta jemaat minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita. Napa bolu, onita be.
Damini debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangarajai atatemuna dot pikira munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di tasaluna. Huria nahina olongan ni Tuhan Yesus. Nagabi jamita di Minggu sedarion. Imana tersurat di 5 Musa bitu 4. Mamuka masyan ayat sada sah rodi ayat 2. Diuduti ma ayat 6 sah rodi ayat sia. Manang di bahasa Indonesia kitab Ulangan pasal 4 ayat 1 sampai 2 dilanjutkan dengan ayat 6 sampai dengan ayat 9. Usaha ma di tengah-tengah ta tabigi ma hatani di bata. Nuaing pe ale Israel saya tangi homa aturan dohot uhum akan nahupoda hot Tuhamu. Siba henomuna asa mangulu hamu jala masuk kamu tutano sitianam munai nanileho ni jahuba debatani opumunai tuhamu dan jadi abba amuna tuhata naung hutonauni tuhamu jala dan jadi orwamuna siani Ikora tamuna do akatona ni jahuba di batamunai. Nau hotona honi tu kamu. Atong raduti jala ulahon hamuma akai. Aido gabi habis taramuna. Do hapat tasomuna dia do penyaka bangso. Ia dung di bagian nasida saluhut akka aturanon. Gabi dohonon na godohonon nasida ma. Bangso na pistar sahali jala na patas maroha do bangso na bulunon. Aitung tu bangso na bulu dia ma songoni jonok akka di bata. Songo jahuba di bata tai. Manang pigahali pehita pajuju ibana. Aitung di bangso na bulu dia ma adong aturan dohot uhum natigor. Songon sadok patikon nahulehon dia do pamuna sedarion atong ramoti madirim jala parhamaul situtu todim asa unang lupa roham di jamita akan naung ni ida ni mata asa unang talus ya roham salilik kumangulu jala ikon pabotohonom mudo akai tuaka anakmu do tuaka pahupum ima sahakna. Nagabi topik jamita di minggu sedarion ima mangaraduti to nani jahuba berpegang pada perintah Tuhan. Huria nahina olongan itu ata Yesus adong do edde di halabatak na selalu didehon baik jaka ulaun na marhaduduan moido ulah na marhaduduan aka ulaun ni aka raja na tua do taklana singna ima lagu na berjudul Poda dodo di gereja didehon molung sai ibadah angur dogo warmi anakku songon bunga-bungai nahususi rima jaruk naposo molomar parange diluat nadawi anopem setong ido ubahin na molobor kata kenak ko mangarato borhat tu persikolaan kurasa gudang guson mahasiswa baru toro mana torasna anak kasihan lului natorasmu di pangaratuan burju-burju ho dot akalan nasi
patun hanguluan tuis hamakuan dungi adong mam seitei molo dung sahato tutano pa calahani marbari tahwamang satu sunari dang adong berita na ay ngalilu be ngasiga be di pangaratuan na akamang do tawa kenang podai lagu podai sangat luar biasa doi na mga zarbon asa ingot di poda di natoras na dangadong poda di natoras na soringkat poda di natoras ima poda hanguluan diaka yanakona dangadong lapatan na jukat dangadong lapatan na mangulahon na orang dengkan ulahon mana dengkani asa tulus sikolami amin di mahasiswa baru mahasiswa lama do harus video nasugot pagi urang mahasiswa baru au kidaka mahasiswa nang liling harwa losong ni do sami tadi bagas sedari unak kamang lo tamakena dung sahat si Musa di topi ni sungai Jordan ditatapi ba nama lunga conok kape tano kanaani lunga dibering ibana aling iri tong si Muson jinaraku baso tong songono na naraku surgoi nikrupani hapidang lo tatu surgo marsugut muradui si Musa lunga sahati bana di topi sungai Jordan dibering mana ma ulinai nyaddo tano kanan naung dibaga-baga dibatai alani ro iba na maddok neng saha na mahamu tutano kanaan naung diparbaga-baga Tuhani Tuhamu alani i tangi kamu aturan dohot uhum unang tapay unang oray unang orui jangan tambahkan jangan tambahi dan jangan kurangi tetapi ingatlah ketetapan dan hukum Tuhan. Dia dona di dok nesi hukum dan ketetapan Tuhan ini. Ima pati dasa pului. Akaina manjo. Patik perjulu. Saya dua tulu. Patik perjulu. Aul jahuba di Batam. Nina di Batata. Dan jadi maraku. Au bainomu di Batam. Patik perjulu ama. Bangalari nggak mesti yang ikwar tau. Dan jadi ganomu, jarang jadi sumanonmu. Manangaha nadi badatoru, do nadi badagijang, yang gogabe siolo ammu. Patik patuluhon naposo bulung. Dan jadi dohonon guardi di bata anggo soture dalana. Patik papato sude mahita. Ingot tamuma hari Minggu bahasa sudu kurokoni ala sudi duita na mariminggon mangingoti. Patik pa lima or remaja na pasobulu. Basuni sabi taho, hormatilah ayah dan ibumu. Gitu. Patik pa unopon sudi situa. Patik pabituhon sudi akaama. Patik pawaluhon sudi akaina. Patik pawaluhon unah ko
manako patik pasiahon sudi lansia dang lancar lebih harwa patik pasiahon unang hati takon hata nasututu mararoh dong amujolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongam doh udukna akamang do tamu kenang 10 do pahati ngede bata alai asasiat tulomo ni rohana asasiat hobbartu sakama adong may doko patik pa 10 sadahon ahami akama unang masih belan walau saya sesama beko dilarang sesama bemo dilarang sering mendahului ninna habi wala 10 do ro tuata mandok marhite si Musa unang tabay unang orui ho may ingot jala ulahon buasa kamang lutamo kenang ikodolo ni si Musa na berjulu namurado bangsa Israelon mungkin mereka sangat gampang terpengaruh mereka sangat gampang terbawa arus mereka sangat gampang terkontaminasi dengan masyarakat-masyarakat sekitar. Ilo bahin na adong upamanya la Batak tinapul bulong si Hupi pinarsaong bulong ni Siala. Unak ko amang inang na pasubulong sumolsol di puli dari si pahingot na swada. Ilo bahin na di pahingot si Musa bangsoy. Ingot tamu pati na sa pului. Asa moha, asa mangulu hamu. Asa mertua hamu. Ingot nung ahya masa nagabi turi-turian, nagabi pengalaman, nagabi si putih hamunin na. Ito bahin na ayat tulo sa Rodya 5 nang dohot kami taon puasa. Ala bangso Israeli uju mamulus ima sitin guarra hutani halak Moab hape halak Moab pun bagak-bagak anak buruna menggoda halak Israeli dungi gabi gudang mahala Israel marsaur do nasida ujungna gabi si hutton debata balpeorma nasida gabi di bain nasida di bata adong akupma melanggar patik perjulu gabi di bain nasida magana-ganaan gabi sabaw nasida melanggar patik peduahon buado adong guna terjadi dungi Roma di bata tarimas ma di bata di patupa mana margoar tulah manang bala gabi mati ma 24,000 halaki. Tazahaman noni dibilang 25. Pak Musa 25. 24,000 orang mati seketika kena tulah oleh karena menduakan Tuhan. Ido bahin na dibayar tulu sa Rodya 5. Tapola husahawon naki. Alani ido hape. Alanu ngagudang do diingot hamu naong diberek kamu nagabi singot tu hamu asa sadalu kucina ima ingok mahatana ingok mapudana ingot mauhumma ingok mapating ijahuba asa mangulu honinna ala memang akka naso mabain jahuba adong akuma mangulu nasida jahamui di 5 musai Opak Musa 25. Laos ido nang akamang do tamakinang patik paduao patuluo papaton ay buha akal lamar minggu dan lamar ningot patik na papatonon gabi lamar pugus do hamu lamar minggun tao balik sa dohono do lam tiur do pamerengan lam tiur do panatapan ala setaingot ari minggu ari nabaria buah kamang lo tamak kenang
nunga mamora jolma kana saya mar mingui basinuk kumatuna sida dah mana lam mamora do alai boido tong mamora alai gabi boido lam tu segala alani ingot ma patik papatuni asa mertua ho ai Jehovah do mangaleho di ho ono mari mangulas sulungmu alai yang guari papituhoni tua udui ninna di bata ido baina satu sonari akamang do tamak kenang hala jagudi na ingotan di hari sabat jamonom sebelum hari sabati dang adong bina margoar kata kerja dang adong berisi hata mar makeup mar sasak berarti segarikna hari minggu do hari sabat contohna berarti hari Sabtu sore halaki nunga mar makeup bedo berbeda alanya ha kalau mereka masih memakai kata kerja di hari sabat mereka itu sudah melanggar hari sabat berarti nasi datang mangalopat di hari minggu dang manuci dang magosok ale adong do kata kerja nah diperbolehkan ima kata kerja yang berupa kata sifat saharo disionari Perdana Menteri Israel merdelepat do tu sinagoge merdelepat dang adong pengawal ni HP mobil ni jago do mobil dinasna tetapi dia harus jalan kaki ala di hari sabati adong dua aturan dang bui liwat sada koma ono mil merdelepat liwati ngabatal hari sabat jala setiap hari sabat nasida ikon adong do sada kursi na kosong nah contoh adong masak kursi saya nih kosong contohna isapingi si rubenan mau disukun inganan ni si basa kosong ni mulai na inganan ni si Jeremia dwi ala si Jeremia do memperkenalkan debata tu kami nunga sempat kami manok bagana-ganaan alai ro si Jeremia si Elia martangi yang ibadah gabiro api sebelum gicang menutup sudia ke debata Baal ilo bayi na mulu satu hari laki beribadah seadong do kursi kosong akamang do tamakena ima pati perjolo saro di pati popatton na patuduhon holong ni roha ni nasida tu debata ikon sian hibul ni roha ikon sian hibul ni roha hidup baina roh hatai madok ikon haholong amur di batam sian nasa roham sian nasa ati-atim sian nasa gugum do sian nasa hosap molo lunga di ngoto di bata ingoton ni di bata maho dakolania kamang do tamak kenang patik palimahon ikko pasangapom muna torasmu hormatilah orang tuamu hape nuaing nagudangan colma tameng hormati orang tuana sehera deni na julima maila pugus maila susah kolot kali mama ini inna hape akamang nunga godang akapoda nunga godang akanaboy tabereng manangise naso hormat tu naturasna lasaha diulay dang jadi ingot tamui mananga hapi di patupe lasoha jadi mula dong gojol matiga ibana mamereng naturasna menderita mula tupi godang artana dang sedia isa tokkit dolo magwe pati pauno po papitu pa walu pa siyaw pa sapuluhon manangise na mangulahuni makahulongi dongan na jol madosutirina ido lani halomohon ni debata alani akamang hot magolom pati ni Jehovah asa gabi na tarpasu-pasu hamo gabi bangso na tarbarita bangso na bisu doho bangso na pistar sasonari sudido hitamadok bangso Israel lo bangso na termasyur di Portibio adaw Amerika do ina daw ni Amerika pe akala Yahudi dwi
buasa bangsa Israel nagabi bangsa na terpasu-pasu. Nalani si panganod do, daw, utawid si panganod tasya si panganod niya lagi. Memang adong kukilibian nala Israelon, sa sonari lang yung lakalakon, ulo ni Dekke. Habi mo lo hita, hasolo mata doy. Mo lo sodyan lang ulo ni Dekke, olo jurohana. Ala Yahudi memahami, di ulo ni Dekke ina adong si wajat, nabuhi merusak saraf. Habi rola bata daong, mati di bayin, tinaga niya pigihin na. Adong do pengaruni menurut penelitian. Alay nung nga didokod diwarihon marhiti tulpukton bahwa kamu menjadi bangsa yang terkenal, kamu akan menjadi bangsa yang bijak, kamu akan menjadi bangsa yang pintar ketika kamu melakukan hukum Tuhan. Babi aku kau makamang bangsa nasingan miak ditoru, miak digijang. Betonggo songoni. Alay na bangsa na sidi, tanatandus do bangsa Israeli. Molihat tabering tanatandus dui. Alay tano na do tandus anggo ha porsyon na rohana dakya tandus. So tung songoli hitak kamang do tamakena. So tung songo bangsa na singi. Banyak uang, banyak harta, dan lain sebagainya. Tetapi hati kita akan tandus. Itu adalah percuma. Alai Tuhan akan mengubah segalanya. Molotung perapanita nota tandus. Alai yang kumarisi do partojota do pikirata. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Alani itar pasu-pasu do. Akazolma na totong maka lumohon pati ni debata. Iro bahin na ikon rosi Musa madok tonaho ni tuaka pahukum tonaho ni tunini doho nonom 5 Musa onom ayat 4 sema Israel tangihom ma ali Israel ia dibatata saya do. Yesus tutup kamu 2 di Batam, manang tulu di Batam do takkan asing. Olah sadaro di Batam. Ima ingot, ima papuji-puji, ingot matonana doho takkan asing. Asa mangulu ho doho poparamu mersubut. Akamang do tawakenang luar biasa do si pengotot dihita. Nunga di pabor hatita 20 bilyon. 10 bilyon tubuh mabtabering rupani ba omma surgo ni purtibyon. Ngatabering kan manang nabuha partundingna. Alay manang nadi dia pemaringanan nakana porsyai. Molo ingot do ibana di hata di bata. Dang ladi mo meret pati ni Jehovah siapa mangaku ninna si Joshua sada aya walu. Na so jadi meret isian pamangammu. Pahur korukom may di bagasan gulum. Asa marutuk ko manang na di dia beho mardalan. Pahur korukom may. Ingot-ingot may. Asa mangulu ho dohot poparamu di hari sugot. Ingot may. Sotung lupa hamu ninna si Musa. Alay usong lorok nakaning Tuhan. Sotung songo si Musa iyaw, hubatu duon nyaddo surgui niku, habi gabi yang do tau. Kagabi mati do si Musa, sasonari lang iboto, idinganan na permatena. Alay mati may bana, marumur, seditahin na poso, 120 tahun. Dungi si Joshua manguluho Musa. Tasahaman nun Joshua sada ayat 2. Pirmaton di muna. Nunga sahabita, nunga jono betano kanani. Adong kulitano kanan halak Kanaan, halak Heti, halak Amori. Akasi sobba di batabel. Taingot sotung marlaok haporsyota. Sotung marlaok rohata tunasida. Ingot ma bangso na pinili ni di batado. Ingot ma
bangsa na pinarbadiaan ni debatado. Akamang lutama kenang ay dungmor hatatong hala Israeli meninggal kon tano kanan ala ni haraparoni nasida mo hatu Mesir tano kanani katoro akasuku na asing mangingani ido bay na sa sunari adong porang Israel Palestina do Israel ala ni ido adong ator gudang suku-suku na asing maggulut tano naong ninganan nasida na jului ido bay na adong noeng perang di jalur Gaza alay noeng hatani di Batama paingot kita di bagasan bason. Adong do dilebung mo akasi sob bagana-ganan, adong. Adong do dilebung mo akana sa porseto di bata, adong. Sotong pola tertay to binani. Ingo ma. Di bata tero di bata nasito. Ingo ma hanya Tuhan lah Allah yang hidup. Tidak ada yang boleh menandingi dia. Kuasa dialah yang abadi dan kekal. Mula kasomalat do, aka adat tradisi do, budu magui, kan? Sedangkan kita na di Belion, tang sarupa be adat na dituba. Anggo dituba tok ba ketat. Barang boy, kesonod do pe, gelarli, inna do. Mate makar pion. Sari matua pion. Sahur matua do, inna arong adat. Dengkak do adati, dengkan. Asama bahen teratur. Asing muset do pe, molo terjadi pernikahan antara Batak do bule. Kan? Baru boleh dipaksahun adati. Adang baik muli belion. Tapi mak asal mau tik adong Batak nga, sai mardang sai mak. Kanina mat to. Nah, boy do berubah, boy. Mananga habi boy do berubah di Portibio nakamang do tamakena. Alai sada do nahot tatiyo may imahatani di Batak. Mertua mana tumangihon hata di bata jalan opiopsa. Amin. Martanya mahita. Molate malitua Jehovah di hatam na paingotok kami di bagasan sedarion. Di paingotok do kami asa manotok kami maniup hatami. Patik mudoot uhummu. Unang hu tabay kami, unang horoy kami. Unang gabi lomo ni rohanami alay lomo ni rohamma. Asa terpasu-pasu kami. Asa tetong tutuli Tuhan bangsa na terberita kami. Di sadok Portibion ala debata na marhuaso, debata na satu dosa doho. Ali Tuhan, asa masihoho ma hatami, podami di hami. Dada hola di sudut nami. Alay saha maro di sudut tu akan oposo. Pahoppu nini nono nami. Hodo debata siutonon nami. Holan hatami do na ho rori sa liling ni liling na. Atong ditonga-tonga ni masyarakat na majimukon di Pulau Belion. Ditonga-tonga ni perkembangan zaman na masay hatop. Ditonga-tonga ni peradaban ni kemanusiaan na sangat luar biasa. Ali Tuhan, nabuhi do masa akka perubahan. Alai naing mahami mardalan khobar tulo manirohap. Hatami managabi sulu-sulu nami dinahulum, tukok nami dinaladit. Atong gok las niroha, gok pasu-pasu do hami, sudi aka ruas ni huriam. Molo hingot tami do, aka patikmu ditongani ngulu nami. Tuhan pasu-pasu maka ruas ni huriam, naro di bagasan obason marningot patikmu patik popatoni. Marningot kami tutu ikon nako kami tu dolok habadiomu mamuji do pasangapon guarmo dileokoro di hami ono mari mangula akasulon nami alai khusus ari papituhon ikorodo hami marsoba mamuji do pasangapon guarmi Tuhan nung agudang akahalakaristen waing nau maninggal hon ari papituhoni alani akka ulonna alani akka adat tradisi doh akka na asing Tuhan asih marhab totong mapakuling akka huriam asa totong lingok nasida pasangapoko bongot tudolok habadiomu mamuji doh pasangapoko armu atong ditatapo akka ruas ni huriam na marningot to di minggus darion di sesi duaon pasu-pasu mali Tuhan sudi akka ulaw nasida na sa minggon
Pasu-pasu manang juluanamu marus ni huriam. Digadukna naing si ulaunon nami di minggu naroon. Pada memahami sian parmaraan. Sian akan asulomani roham siak kami. Atau ramoti masuk di luas ni huriam. Sedadana sahat tulan siya. Pamalu matutuali Tuhan akasahit ni akal luas ni huriam namar sahit. Asa boy rabdo tami marpungu di bagas coromon. Atong nang akka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Ulaon kategorial songsoni dohot marturia diakonia dohot parar tao di tonga-tonga ni huriam. Hupasat tami matuhuali Tuhan Jehovah. Songsoni manang di pesta gotilo di huriam. Na di pangidohosya kami. Asa hupasanga pami ho marhite-hite artanami na siyakkoy. Hupasanga pami ho marhite-hite pamatang ngami. Imahahipason haguguon na pinasaha mo dihami. Atong pasaton nami may songot tadda na ang hutadda hami ho. Atong muliati malituhan pasu-pasu maruas ni huriam. Marutong madiak kapadalan ng Nabi. Asa tokas na ho dohatam roli sa liling ni liling na. Mga saon Kristus Jesus, pinuji ma guarmo. Amen. Tapuji ma tuhata, maridemay laos tapasaha ma persembahata. Tuhan
tapasa mapili at tuwado panidibata martangi ang mahita. Alidibata ama namin ni Banogidjang. Horo haruan salut sila lunaring kando nasa libasan na maliutos. Upasat kami masin lumi Tuhan pilihan namin tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa o para siyang hami pilihanon. Pati bulan na radyo mo ditong atongan ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanay maritahiti todim. Asalam utadahami godang ni sila lumi Tuhami. Asalam gergir hamado muliat itu ho. Maritahiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin ni Banogidjang, sa binulbadi amagwar mo, sa Roma harajon mo, sa saut mula manroham di manatongon song ni Banogidjang. Leo matuhames derong ng luas siya pare, sa samars namin song o panasanami, lido sa dongon namardu sa tuhami, unang hami tugyutu pangucunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabugina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabugina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Upasatami maritonga-tongata, selamat hari Minggu, Shalom. Alani mas dalang amay talijulo ni pitu akamang, lasisi mapasahat tamu, tupak muna mangurupi tu pesta gotilota. Sai patau ma diriku ale
sa